Croeso i Fadrwm Iaith yr wythnos yma. Wythnos 4. Fy hoff liw i ydy porffor. Beth ydy dy hoff liw? Fy hoff liw i ydy ddu. Beth ydy dy hoff liw?